Eninka ase de. Gunpowder tu. Etu etia bunduk load kuribole ase de. Aji khabole. Eninka ase de. Gunpowder tu. Etu khat koi moikhan khai ase de etu. Ekdam phuti bole ase etu. Etu pura eninka ase koi. Aru etia thik para yate gorom kurina yate pura sukai dibo. Kiman suki eneka phuti bole ase de. Jor para aru guli bi target te eneka jabo na. Etu karne thik para gorom kuribo. Aru etu bichi te dhalibo. Etu gunpowder. Moikhan toh khat koi khai ase etu. Etia toh gorom hoise de. Etu dhalibo. Etu gorom side te rakhi dise. Etu dhalibo. Etia bunduk load kuribole ase de. Etu, etia tu eneka ase. Laka phayo. Lai. Manchari ni? Manchari. Manchari. Hello guys, welcome back to my channel. Aji tu mohan kheti la rest camp kobi. Etu bonabole jabole ase aro tate humabo, dui rati humabo. Aro tate mohan shikari bi kuribole ase, hunting kuribole ase. To tate ki ki pabo, apni khan ke sob dikhai dibo, ki maribo sabo. To etia morning morning moi jai kena rasta te ase, apni khan ke sob dibo. Mane shikari kura ki ki khan moi video tu bhal bhal lobo naparibo kile koile video kunba naloi na, etu karne morai dia na, ki morai se etu khan dikhai dibo apni khan ke. Shikari kuribole ase aro humabo. Shikari jai kena ase de moi. Yate squirrel rukhi ase. Enika rukhi ase moi. Side side sob sapha kuri dina na. Utu ghas dangor wala te. Yate. Tate moi ena rukhi ase. Chupchap pra. Tate ula pichete maribo. Aji khabole murgi ase de, etu jungle la. Aru etu squirrel. Taila pet nare. Murga. Thing sabi dibo. Aru bi mohan jungle te jabole ase. Ki ki morabo tate. Sob birabo aji rat bhor birabo. Aru mohan yate humabo. Humabole ene ase. Good morning, guys. Etia ekdam morning morning 4 baji te uthi kena mohan shikari jabole ase. Bunduk etu shikari jabole ulai ase, ekdam thanda ase. Tate ki ki pabo morning te sob update dibo apni khan ke. Nin bi pura biya kuri na jungle te jabole ulai ase. Squirrel bishi ulai ekta ghas te na. Etu karne jai ase mohan. To tate kiman maribo apni khan ke pichete update dibo. Bhat tu yate banai ase de. Aru tate kali bana la ase camp. Bhat sat yate. Aru mangso. Enika humai ase de, moikhan toh. Majo te thik pra jui julai kena. Side side te. Light nathaka pra ekjun ekjun bi bhal pra nadikhi. Moi hisab te sob matha pra ting tok sob cover kurina enai humai. Thanda pra napare na. Enika winter season te toh jungle te humabo koile thik kapra khan na pura gorom face te bandhibo lage. Sob gorom gorom humabo koile thik pra ready kuribo lage. Jungle la mangso tu thik khaise de, ami khan tu etu para tu thik para jungle la mangso khaise. Hello guys, good morning. Etia bi jungle te ase moikhan. Aji 3 days hoi jaise jungle te humai humai kena. Apni khan ke kinika buise, kina humaise, etu update tu sob dibole para nai, kile koile moikhan phale tu jungle te jaise koile bi na hala chila kurina nabirai na, aro yate eni time pass kuribole aha nohoi, kheti kuribole aha ase. Etu karne video khan thik banabole para nai. Etia bi moi sabi tu enika jaga te ase. Etu tu kheti julai kena bishi bhag juli kena ase de. Morning morning shikari jaise, hoilebi eku mara nai. Aji tu aro humabo naparibo. Aji tu ghor te jai jabo. Ki ki update dise apni khan ke sob dikhai dise. Kina video khushi paise koile like kuri dibi, subscribe kuri dibi. Bye bye.